giờ đi ạ cái phải đến sừng tay trăng salon lại đây sừng tay cái sa lo lại đấy thò lại cái thùng mình phải đi
Kai terno belake hambai marwo o jora kaham sunur mani bagai tam himba sung rupai bisiter ni tinini tongthok pandano salokno ni bagai chongmani bagai sini komiti rokno belake hambai marwo tebo hambai marwo sini dangsa bisingo asubjak tongnai joto ma babuni soman tei sini sasong brokno belake hambai marwo tebo hambai marwo ani saksalai tei ani sai kusu tei ani busani soman rokno kaitor ni bisingti belake hambai marwo tam himba o jora kaham tei wana masisa o jora kaham sunur mani bagai kaitor no belake hambai marwo belai belake ang norok ni buskango tan sawo pasajak takuk budi debroma tai norok ni buskango pasajak sini musangti baksa debroma padi sung panda petang nailame ni bisingti klai sung sini jorano sung senglai kaitor ni thaniwo o panda ni bagai surina ni bagai sini panda ni bagai surinai sini dikon Sunil Debroma IM mandai pastore salker ni sing padisine sin sarno o jorano sing yafaro surina ni bagai o panda ni bagai Mai ganang kubui kathang kaitor Prabhu nono o sarik zoro Prabhu nono belai ke kaksama bai ke khulumoi hambai maya purafa tamni hike kaitor nangni besarokno tini kaitor bisi nei siba rupai bisiter sini lokhan kopra baptist church ni bisingti ke nangsungno yafarka o joraka ham Prabhu salkeduk marumai khatung laijak nasing laijak tini ni o salno afa sengkaitor tini fung ni simi belai ke tongthok ke belai ke naithok tai loa jijak bebak phasingo nini hamari bai ke musang sawi musangai kaitor
bebago nung hamari ruoi subrayung kaitor bebag phasigo ni hamari baikhe kaitor pungbisimi sini jotto jagao subrayung kaitor nung hamari khlaikya obahikeno kaitor sung tabo hukumo panda khlainani phasing thanglai tongo subrayung kaitor nung hamari khaidi je participant joto orwo khatung laijak tinini o hukumo pandao participate khainani bagai tai tinini o hukumo pandano komtingnani bagai basajak sini takhuk te bukhuk brokti protiobon hamari khaidi tai participate khainai tai bebag phasingo audience tai sini leaders rok tongo bebago kaitoni hamari baikhe o pandano hamari khaidi mosangrodi prabhu bebagoni muchungte thungnai sini bagai kalbari krosu thirenai Nazaret ni Jisu ni mumbai apa kaitonu sanjau amen hambai belai sini sarno faidiseng busuk tongtoklaiman sini rupai bisina tuyai belai ang sakno kepal kaham ni wansugo tam nihenba haina rokno belai ma sawo kaitor ketang tonmani bagise abuni bagai faidiseng nailena sini pandani butang go sabo songjak tong sini bukuk no nailani bagai faidin keseng puila no zora resaknai chini pal resaknai rokno utoi kepra bisi rokno apuni ya golotiar tongi bathongke baithangni kok sanai former digor sukumon joyde burma LKBC faidiseng borok ni bagai jauh to palke ya pakrop lain ya pa je tongman ya bo kungsuk ya kahima tong sung mai da sabai kha tang kok sai mai da mai da sabai kha sa thang ka sung bom ke khorop na faidiseng jauh to palke khorop lain sambai
sini asal rongno kisah subana ni pagi nor khorok ni sekian ngo faidi sini resam nai rong ni pagi ya pa khorok la pele jana pal khai belai ta hambai sino kai dor ni kok khai bai resabui kelang mani pagi faidi sasingo saklai jagi thangma haike no bathong ke bai thangni rajaknai 50-50 abuni ya lo tiar tong di Satpara Baptist Church palur chapmo Hadi hana hai sini sar ni bagus